Manipur Da Nahasing Thabak Lourakpa MATAMDA corruption Leiraroi. July Kunmapalda Staff Selection Commission SEMDUNA Tha ASIGI TANG Amada Bill pass TOUKHRE. Nahasing Lenga ki Thabaki Damak La Kuntra ki Matakta Tingle Hyna Badu Leiraroi Hyna Mla Karam MLA Karam Shyam na Phongdokhre. Wapam asi handak haido kiba Board of Secondary Education Manipur bo sem na law kiba SSLC exam da Standard Robert Higher Secondary School Kanchipur gi makok mathang tarakrabam Hairoi Singh School asina oktuna mana mathumgen thokpagi thoram ama School asigi auditorium hall da ngasi pangthokibada athoiba mitunglen oikiba Karam Shyam na Phongdokhibani thoram aduda Karam Shyam na hai mahaksu rajniti taurakpa misakni masina miyamna corruption gi matangda ngangnaribasing khangi Kunai amat chawkhat na bahot na bada corruption amadi drugs asi marufong na mutatpa changi. Nahasing Thabak Lourakpa senyam tingi Hyna Badu Staff Selection Commission SEMDUNA na masagi merita thabak khanduna corruption mutatpa ngamlagani haiki. Mahak na makata na hai lamdam asi chawkhat hansi Hyna Badi Nahasing chawkhat hanba mama mapa oja amadi lengaksu thabak ningthina tauba changi. Masa matik jari hairagasu lamdam asigi karimata tauраktaba mama mapagi seba fauba tangdrogadi madu laishu khangdabani Nahasing na afaba khak matau tamsi fataba lamchat sajat asidagi thaidoksi lamdam asi chawkhat na bapun na hot na minasi haiki thoramaduda Standard Robert Higher Secondary School gi founder PS Landoni United Association of Recognized Schools of Manipur gi President Laisram Joy SSLC lisinganing unitoy da 25th position Lourakpa TS Miranda gi apopa TS Jayanta School gi Mahairoi amadi mama mapa kayasu sarukyaki Ai isani isabu challenge sawjaba isani isabu sawkhatna na bohna jaba ai wakalon mapung phana na bohna ba ai khoina ngasi lai tamba na tamise thabang macha ma khakin na te ai mapung phaba wakalon laiba matik chaba macha ma afaba citizen ama oiba ngamna ba hot aba dunia matamduda aina khunai si afaba citizen ama oigena ai gonda khalapun mikupta nangon na tonan afaba wakalon mayam ama adi lakane